הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך, מסכת חגיגה, דף י"ג, שטאנען אין די משנה ולא במרכבה, מען דרש'נט נישט אין מעשה מרכבה אפילו נאר פאר א יחיד, נאר אויב איז ער א חכם און מבין מדעתו. דרייסיג שורות פון אויבן. זאגט די הייליגע גמרא אמר רבי זירא אין מוסרין ראשי פרקים מען געבט נישט איבער קיין קיין די ראשי פרקים פון מעשה מרכבה אלא לאב בית דין, ווער ס'איז א אב בית דין, און ולכל מי שליבו דואג בקרבו. זאגט רש"י ואינו מיקל את ראשו. איינער וואס איז ערנסט, אזוי ווי פארדאגה'ט, ערנסט. איכא דאמרי. והוא אדער די ערשטע פשט איז אדער אדער, אדער לאב בית דין, אדער לכל מי שליבו דואג בקרבו, איכא דאמרי והוא זאגט רש"י תרתי בעינן, והוא שליבו דואג בקרבו. נאך א הלכה, אמר רבי אמי אין מוסרין סתרי תורה, מען געבט נישט איבער קבלה, זאגט רש"י וואס איז סתרי תורה, מעשה מרכבה, ספר יצירה, מעשה בראשית, נאר אלא למי שיש בו חמשה דברים ווער ס'האט די פינף זאכן, איינער וואס איז א שר חמשים, איינער וואס איז א נשוא פנים, איינער וואס איז א יועץ, איינער וואס איז א חכם חרשים, ער איז אזוי קלוג אז אלע בלייבן שטיל ווען ער רעדט, און איינער וואס איז א נבון לחש. רש"י זאגט לקמן מפרש להו, שפעטער וועט מען זען וואס דאס איז. נאך א הלכה ואמר רבי אמי אין מוסרין דברי תורה לגויים, מען געבט נישט איבער קיין דברי תורה פאר גויים, ווייל שטייט לא ישא חן לכל גוי, ומשפטים בל ידעום, פארציילט די גמרא א מעשה אמר ליה רבי יוחנן לרבי אלעזר, די הייליגע רבי יוחנן זאגט פאר זיין תלמיד תא קום אגמרך איך וויל דיך לערנען מיט דיר מעשה מרכבה, האט די הייליגע רבי אלעזר געענטפערט אמר ליה לא קשאי, איך בין נאך נישט אלט, איך קען נאך נישט לערנען, איך בין נאך נישט קיין שר חמשים, איך בין נאך יונג. פיין, כי קש, ווען ער איז עלטער געווארן. און האט שוין יא געוואלט לערנען נח נפשיה דרבי יוחנן, דרבי יוחנן האט שוין נישט געלעבט, האט זיך אנגערופן רבי אסי, א תלמיד פון רבי יוחנן, תא ואגמרך במעשה מרכבה איך וועל לערנען מיט דיר, האט רבי אלעזר געזאגט אי זכאי וואלט איך ווען געהאט, וואלט איך ווען זוכה געווען, גמריתיה מרבי יוחנן רבך וואלט איך עס געלערנט פון רבי יוחנן אליינס, אבער יעצט אז ער איז נפטר געווארן, דארף איך שוין, האט נישט געוואלט לערנען פון אים אויך נישט. אי זכאי, הא? ווי איז די לערנסטע פשט? אה? רב יוסף הוה גמיר מעשה מרכבה, רב יוסף האט געלערנט מעשה מרכבה, סבי דפומבדיתא הוו תנו במעשה בראשית, און זיי האבן געלערנט מעשה בראשית, יא? איז אמרי ליה האבן די זקני פון פומבדיתא געזאגט פאר רב יוסף ליגמר לן מר מעשה מרכבה, אמר להן קודם זאלט עטץ מיך לערנען אגמרו לי מעשה בראשית. נו בתר דאגמרו נאכדעם וואס זיי האבן געלערנט מיט אים מעשה בראשית אמרי ליה בעטן אים זיי ליגמר לן מעשה מרכבה אמר להו תנינא אונז האבן מיר געלערנט ס'דא א פסוק אין שיר השירים דבש וחלב האניג און מילך תחת לשונך אונטער דיין צונג אז דברים המתוקים מדבש וחלב זאכן וואס זענען זיסער פון דבש וחלב זאלסטו האלטן באהאלטן תחת לשונך, רעד נישט פון דעם, לערן נישט פון דעם. און נישט חס ושלום אז ר' יוסף האט זיי אויסגעפאפט, קען זיין ר' יוסף האט האט געזען בשעת זיי לערנען אים מעשה בראשית אז זיי זענען נישט ראוי פאר דעם. ברוך אתה ה' אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אז מען רעדט שוין פון דעם רבי אבהו אמר מהכא, פון דא זע איך אז מען זאל נישט לערנען. ס'דא א פסוק כבשים. פשטות מיינט עס שעפסעלעך, די וואל פון שעפסעלעך, פון דעם מאכט מען ללבושיך, פון דעם מאכט מען קליידער, יא? זאגט ער ניין, כבשים, דברים שהן כבשונו של עולם, סודות התורה, יהיה תחת ללבושיך, זאל זיין אונטער דיינע קליידער, דאס טייטש, זאלסט עס נישט מגלה זיין אינדרויסן, רש"י זאגט וואס טייטש כבשונו, אזוי ווי בהדי כבשי דרחמנא למה לך, ממנו יצאו כבושין, א לשון פון סתרי תורה. אמרי ליה האבן די זקני פון פומבדיתא געזאגט, תנינן בהו, אונז האבן שוין סיי ווי סיי געלערנט ביז די פסוק ויאמר אלי בן אדם, זאגט רש"י כבר שנינו עד ויאמר אלי בן אדם עמוד עמוד על רגליך, יא? אונז האבן שוין געלערנט די אלע פסוקים אין ספר יחזקאל, אמר להו, נו, אויב האט עטץ שוין געלערנט ביז אהין איז דאך עס הן הן מעשה מרכבה. איז דאך הן אם עד כאן שניתם, זאגט רש"י הרבה שניתם. די פסוקים איז דאך מעשה מרכבה, נו, אז ער האט עס געלערנט ביז אהער, האט ער שוין געלערנט. פרעגט די גמרא ביז אהין איז מעשה מרכבה? מיתיבי, ס'דא א ברייתא עד היכן מעשה מרכבה ביז ווי מעג א מענטש לערנען און דרש'ענען, רבי אומר ביז די פסוק וארה כעין חשמל בתרה, יא ביז פסוק כ"ז, אבער פסוק כ"ז אליינס דאס טאר מען שוין נישט לערנען, רבי יצחק אומר ביז די ווארט עד חשמל. די ווארט אליינס קען מען נאך לערנען אבער נו וואס זאגסט זעה איך דאך דא סיי לויט רבי און סיי לויט רבי יצחק איז נו. כ'הער נישט. זעה איך דאך דאס איז נישט מעשה מרכבה. דאס איז דאך נישט מעשה מרכבה. קוק אריין אין רש"י. עד וארא מגמר גמרינן כלומר הכי קאמר עד היכן מעשה מרכבה שניתנו לדרוש עד וארא אדער עד חשמל. ומשם עד ויאמר הן הן מעשה מרכבה שהקפידו עליהם חכמים. דאס איז דאך אסור אפילו ליחיד. אפילו אפילו לחכם מבין מדעתו. זאגט ער ניין עד וארא מגמרינן. מכאן ואילך מסרינן ראשי פרקים. אדער איכא דאמרי עד וארא מסרינן ראשי פרקים. מכאן ואילך איז אם היה חכם מבין מדעתו אין, און אי לא, אויב איז ער נישט חכם מבין מדעתו לא. פרעגט די גמרא מעג מען דען דרש'נען די ווארט חשמל? ומי דרשינן בחשמל? והא ההוא ינוקא, ס'איז געווען א קינד דדרש בחשמל, ער האט געדרש'נט אין די ווערטער פון חשמל, און ס'איז ארויסגעגאנגען א פייער ונפק נורא ואכלתו, ענטפערט די גמרא שאני ינוקא דלאו מטא זמניה, אז ס'איז נאכנישט געקומען זיין צייט, וועגן דעם איז ער פארברענט געווארן, ס'איז געווען צו הויעך פאר אים, אבער ווער ס'איז עלטער מעג יא דרש'נען. גייט די גמרא פארציילן, אמר רב יהודה בר אמי זכור אותו האיש לטוב וחנניה בן חזקיה שמו, מ'דארף געדענקען די הייליגע צדיק חנניה בן חזקיה, אלמלא הוא נגנז ספר יחזקאל. ווען נישט ער צדיק וואלט מען אוועק געלייגט ספר יחזקאל שהיו דבריו סותרין דברי תורה, ס'דא פסוקים דארט וואס איז דא א סתירה מיט דברי תורה, למשל איז דא א פסוק אין יחזקאל אז כהנים טארן נישט עסן קיין נבילה טריפה, אין די תורה שטייט דאך אז קיינער טאר נישט עסן קיין נבילה טריפה, ס'דא סתירות. וואס האט ער געטון? מה עשה העלו לו ג' מאות גרבי שמן, האט ארויף גענומען 300 גרבי שמן פעסער אויל צו קענען האבן גענוג לעכט, און וישב בעלייה מ'האט זיך אוועקגעזעצט אויבן אויפן בוידעם א גאנצע חברה צדיקים, און ודרשו, אז דו פארשטייסט עס נישט מיינט נאכנישט אז ס'איז סתירות, האט זיך אוועקגעזעצט, און וועגן דעם איז געראטעוועט געווארן ספר יחזקאל. פארציילט די גמרא נאך אמאל איז געווען א פאל, תנו רבנן מעשה בתינוק אחד שהיה קורא בבית רבו ספר יחזקאל והיה מבין בחשמל, און ער האט פארשטאנען וויאזוי מ'דארף עס דרש'ענען, זאגט רש"י לדרוש מהו, ויצאה אש מחשמל ושרפתו, ס'איז ארויסגעגאנגען א פייער עס האט אים פארברענט, וביקשו לקרות ספר יחזקאל מ'האט געוואלט גונז זיין ספר יחזקאל, אמר להם חנניה בן חזקיה אם זה חכם, הכל חכמים הן, כ'מיין ס'איז נישט קיין זאך וואס מ'דארף מורא האבן, אז ער קען עס דרש'ענען און מ'האט מורא, מיינט דאך נאכנישט אז נאך מענטשן וועלן קענען וועלן קענען דא צוקומען, האט ער געראטעוועט נאכאמאל דעם ספר יחזקאל, מאי חשמל, אמר רב יהודה, דף י"ג עמוד ב', חיות אש ממללות, זאגט רש"י אש יוצאה מדיבורן, דאס איז די נוטריקון ח' ש' מ' ל', חיות אש ממללות, במתניתא תנא איז געווען די ברייתא עתים חשות, ס'דא צייטן וואס די חיות זענען שטיל, עתים ממללות, בשעה שהדיבור יוצא מפי הקדוש ברוך הוא חשות, ווען דער אייבערשטער כביכול רעדט, בלייבן זיי שטיל, ובשעה שאין הדיבור יוצא מפי הקדוש ברוך הוא, דעמאלטס דאנקען זיי דעם אייבערשטן ממללות, א לשון פון הילול. אז מ'רעדט שוין פון מעשה מרכבה, לאמיר רעדן פון, שטייט א פסוק אין יחזקאל, והחיות רצוא ושוב, די חיות, די מלאכים חיות, זיי לויפן און קומען, כמראה הבזק, אזוי ווי די אויסקוקן פון א בזק, וואס איז מאי רצוא ושוב? אמר רב יהודה אזוי ווי א פייער היוצא מפי הכבשן, אזוי זעען זיי אויס, אדער מראה הבזק, אמר רבי יוסי בר' חנינא, כאור היוצא מבין החרסים, אזוי ווי די פייער וואס גייט ארויס מבין החרסים. זאגט ווייטער וארא איך האב געזען זאגט יחזקאל והנה רוח סערה באה מן הצפון עס קומט א שטורעם ווינט פון צפון ענן גדול א גרויסע רויך ואש מתלקחת ונוגה לו סביב ומתוכו פון אינעווענדיג כעין החשמל מתוך האש להיכן אזל ווי געגאנגען די די רוח סערה אמר רב יהודה אמר רב שהלך לכבוש את כל העולם כולו תחת נבוכדנצר הרשע אז ס'איז געגאנגען אונטערגעבן וכל כך למה שלא יאמרו אומות העולם ביד אומה שפלה מסר הקדוש ברוך הוא את בניו, אז מענטשן זאלן נישט זאגן אז דער אייבערשטער האט איבערגעגעבן די בית המקדש אונטער א נידעריגער, מען האט אים געמאכט גרויס גרויס גרויס, אמר הקדוש ברוך הוא מי גרם לי שאהיה שמש לעובדי פסילים, עוונותיהם של ישראל הן גרמו לי, איך דארף גיין העלפן די אלע זאכן מלחמות, דאס איז די עבירות. שטייט ווייטער אין פסוק וירא החיות, יחזקאל האט געזען די חיות, והנה אופן אחד בארץ איין אופן. ליגט לעבן די חיות, אמר רבי אלעזר מלאך אחד שעומד בארץ וראשו מגיע אצל החיות. מתניתא תנא, דער מלאך הייסט סנדלפון שמו, דאס איז דער נאמען פון דעם מלאך. הגבוה מחבירו ער איז הויעך מהלך חמש מאות שנה, אזוי הויעך איז ער, אזוי ריזיג איז ער, ועומד אחורי המרכבה, וקושר כתרים לקונו, און ער מאכט קרוינען פארן אייבערשטן, זאגט רש"י, זאגט תוספות, כ'ליין עס אונטער מתפילתן של צדיקים הוא עושה עטרות, פון די דאווענען פון די צדיקים פון דעם ווערט די קרוינען פארן אייבערשטן. פששש. מורא'דיג מורא'דיג. ער מאכט קרוינען פארן אייבערשטן פון די פון די תפילות פון צדיקים. פרעגט די גמרא איני, שטייט דאך ברוך כבוד השם ממקומו, מכלל איז געדרינגען דמקומו ליכא דידע ליה, וויאזוי קענסטו, וויאזוי קען זיין אז א מלאך מאכט קרוינען פארן אייבערשטן, וויאזוי ווייסט עס בכלל ווי אראפצולייגן, מען ווייסט דאך נישט ווי דער אייבערשטער איז, קיינער, ברוך כבוד השם, די מלאכים ווען זיי דאנקען דעם אייבערשטן זאגן זיי ברוך כבוד השם ממקומו דארט ווי ער איז, נו ווי ווייסט דער סנדל ארויפצולייגן, זאגט ער ניין, דאמר שם אתגא ואזיל ויתיב ברישא, ער זאגט א שם, העלא? ער זאגט א שם, הערסט אויס? אז וואס? ער זאגט א שם, און די כתר פליט ארויף, פליט ארויף צום אייבערשטן, זאגט זאגט רבי נתן, קוק אן ווי הויעך גייט ארויף תפילות, אויף א פלאץ וואס א מלאך קען אויך נישט אנקומען אהין. יא, מוהרא"ש ברענגט עס פון רבי נתן. מוהרא"ש ברענגט עס פון רבי נתן. א מענטש דאווענט, דער מלאך נעמט עס און מאכט פון דעם א קרוין, אבער ער קען עס אויך נישט, ס'גייט ארויף העכער פון מלאכים. די העכסטע פלאץ גייט ארויף אז מ'דאווענט צום אייבערשטן. פששש, דאס אלץ האט זוכה געווען יחזקאל הנביא. יחזקאל הנביא, געווען דאס איז די מעשה מרכבה וואס מ'ליינט שבועות זאגט מען עס אין די הפטורה. האסט נישט קיין אהנונג גארנישט וואס מ'רעדט דא? ווייסט גארנישט? ווייסט טאקע גארנישט? האסט קיינמאל נישט געליינט ספר יחזקאל? ווייסט יא? וואס איז די הפטורה שבועות? מרכבה, יא? אינטערעסאנטע זאך צו זען אז דו לערנסט יחזקאל און דו לערנסט ישעיה, זעט עפעס אויס יחזקאל האט מער געזען ווי ווי אנדערע נביאים? זאגט די גמרא ניין, אמר רבא כל שראה יחזקאל ראה ישעיה, אלץ וואס יחזקאל האט זוכה געווען צו זען, האט ישעיה אויך זוכה געווען צו זען. נאר וואס עפעס מ'עפנט אויף ספר יחזקאל טוט זיך דארט א מעשה מרכבה, למה יחזקאל דומה לבן כפר, א שטעטל מענטש שראה את המלך וואס האט געזען דעם קעניג, ולמה ישעיה דומה לבן כרך שראה את המלך, זאגט רש"י, כששרתה עליו רוח הקודש, און יחזקאל זאגט וארא, ישעיה האט אויך געזאגט ואראה את ה' יושב על כסא רם ונישא, אלא שלא חש לפרש את הכל שהיה בן מלכים וגידל בפלטין, ער איז אויפגעוואקסן אין פאלאץ, ובן כרך הרואה את המלך אינו נבהל ואינו תמה ואינו חש לספר, יחזקאל הנביא האט האט איז אזוי ווי א שטעטל מענטש, הייבט אן פארציילן וואס ער האט געזען, ישעיה האט פארציילט, ישעיה האט נישט פארציילט וואס ער האט געזען ווייל עס איז א. אז מען רעדט פון די מרכבה, עמער זען וויאזוי די מרכבה זעט אויס, אמר ריש לקיש מאי דכתיב אשירה לה' כי גאה גאה, וואס טייטש כי גאה גאה? וואס די די אייבערשטער גרויסט זיך אויף גרויסע, שירה לאמיר זינגען צום אייבערשטן למי שמתגאה על הגאים, אז די אייבערשטער גרויסט זיך אויף גרויסע, דאמר מר, ווער איז די קעניג פון די חיות? א לייב, ארי, מלך שבבהמות, א שור, מלך שבעופות, א נשר, און ואדם מתגאה עליהם. און והקדוש ברוך הוא מתגאה על כולם, ווייל דאס איז דאך די כסא, די פיר זייטן פון די כסא האסטו ארי, שור, נשר, אדם, און אז די אייבערשטער איז אויף דעם, ועל כל העולם כולו, דאס איז שירה לה' כי גאה גאה, רש"י זאגט עס ואלו ארבעתן בכסא, און והוא למעלה מהן. גייט די גמרא רעדן דא, קוק איין פסוק שטייט יחזקאל. ודמות פניהם און די געשטאלט פון די פענעמער פון די חיות וואס האלטן די כסא הכבוד, פני אדם און פני אריה, אל הימין, אל ארבעתן, אויף די רעכטע זייט, העלא? די רעכטע זייט, ופני שור, משמאל ארבעתן, אויף די פערטע זייט, די לינקע זייט זעט אויס א שור, און נאכדעם שטייט וארבעה פנים לאחד, פני האחד פני הכרוב, פני השני פני אדם, שלישי פני אריה, ורביעי פני נשר. נו? נחמן נו וואס גייט פאר? וואס רעכנסטו אויס דא? א קינד? א מענטש? א לייב מיט א נשר? ואילו שור לא קא חשיב? אמר ריש לקיש יחזקאל ביקש עליו רחמים והפכו לכרוב, יחזקאל האט געבעטן אז ס'זאל זיך טוישן די דמות אויבן פון די מרכבה זאל נישט זיין קיין שור, שור דערמאנט די עגל, ווייל אמר לפניו רבונו של עולם קטיגור יעשה סניגור, זאגט רש"י אנו צריכים שיבקשו מרכבותיך עלינו רחמים, והשור קטיגור הוא, קטיגור שונא סניגור, אוהב, קטיגור שונא סניגור אוהב מליץ יושר, דער קטיגור האט פיינט דער וואס. וואס דארף וואס דארף מען וואס דארף מען געדענקען פונעם פונעם חטא העגל? מאי כרוב, וואס טייטש כרוב? אמר רבי אבהו כרביא, דאס איז אזוי ווי א פנים פון א קינד, זאגט רש"י פני תינוק, אין בבל אין בבל רופט מען א בעיבי א רביא, פרעגט די גמרא אמר ליה רב פפא לאביי אלא מעתה דכתיב פני האחד פני הכרוב, ופני השני פני אדם והשלישי פני ורביעי פני נשר, היינו פני כרוב היינו פני אדם, וואס הייסט? די פני כרוב איז נישט די פני אדם? ניין, אפי רברבא, אפי זוטרא. א גרויסע פנים און א קליינע פנים. ס'דא נאך א סתירה. איינמאל שטייט שש כנפיים שש כנפיים לאחד, א יעדע מלאך האט וויפיל פליגלען? זעקס. און איינמאל שטייט וארבעה פנים לאחד וארבעה כנפיים לאחד איז פיר. לא קשיא. דאס וואס דו זעסט כאן בזמן שבית המקדש היה קיים איז געווען פיר איז געווען זעקס. כאן בזמן שאין בית המקדש קיים. כביכול שנתמעטו כנפי החיות, ס'איז ווייניגער געווארן, זאגט רש"י כביכול, אף כלפי צבא שכינה, נתקנקנו לומר כך כמו בבשר ודם שיכול לומר בו מיעוט. נו פרעגט די גמרא הי מינייהו אימעט, וואסערע צוויי פליגלען? אמר רב חננאל אמר רב אותן שאמרו שירה בהן, די פליגלען וואס מיר זאגן שירה איז געווארן קלענער, שטייט ובשתים יעופף, וקרא זה אל זה, ואמר קדוש קדוש קדוש, וכתיב התעיף עיניך בו ואיננו. זעה איך פון דא אז די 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 פליגלען וואס מען זאגט שירה דאס איז ווייניגער געווארן. ורבנן אמרי אותן שמכסות בהן רגליהן די צוויי פליגלען וואס דעקט צו די פיס שנאמר ורגליהן רגל ישרה ואי לאו דאימעט מנא הוה ידע ווי האט יחזקאל געוויסט וויאזוי די פיס פון די מלאכים זעען אויס יחזקאל זאגט אז עס זעט אויס ווי איין פיס. סאו זעט לכאורה אז די פליגלען איז נישט דא, ווייל יחזקאל איז דאך געווען ביים חורבן. זאגט די גמרא ניין, דילמא דאיגלי וחזי ליה, קען זיין האט זיך אויפגעעפנט, ווייל דאי לא תימא הכי דמות פניהם פני אדם, ס'שטייט דאך אויכעט מיט צוויי פליגלען דעקן זיי צו די פנים, הכא נמי דאימעט, עסטו גיין זאגן אז וואס? ס'פעלט אויך צוויי פליגלען פון די פנים אלא דאיגלי וחזי ליה, הכא נמי קען איך אויך זאגן ביי די פיס, דאיגלי וחזי ליה. די גמרא ניין, הכי השתא בשלמא אפיה אורח ארעא לגלויי קמי רביה, ס'איז א דרך ארץ זיך צו עפענען די פנים אין פארנט פון א רבי, אבער כרעיה פיס לאו אורח ארעא לגלויי קמי רביה, ממילא מוז איך זאגן אז ווען ס'וואלט ווען נישט ווען ס'וואלט ווען נישט אוועקגענומען געווארן די פליגלען פון די פיס וואלט יחזקאל נישט געקענט זען די פיס, ווייל ס'איז נישט קיין דרך ארץ אפילו פאר איין רגע צו שטיין מיט אפענע פיס, אלא מאי אז די צוויי פליגלען פעלן נאכן חורבן. נאך א סתירה דא אין איינמאל שטייט אלף אלפים ישמשוני, טויזענטער טויזענטער באדינען דעם אייבערשטן, ורבו רבבן קדמוי יקומון, און צענדליגער טויזענטער שטייען פארן אייבערשטן, סאו לכאורה זעסטו אז ס'איז דא א מספר, און איינמאל זאגסטו היש מספר לגדודיו, איז דא א צאל צו די מלאכים, גמרא לא קשיא. אם יש, בזמן שבית המקדש קיים. איז נישט דא קיין איז נישט דא קיין צאל. בזמן שאין בית המקדש קיים כביכול שנתמעטה פמליא של מעלה, די כח פון אויבן איז געווארן קלענער. תניא, רבי אומר משום אבא יוסי בן דוסא, אלף אלפים ישמשוני, דאס איז מספר גדוד אחד. הערסט? אין יעדע אין יעדע גרופע איז דא טויזענטער, אבער ולגדודיו אין מספר. קומט אויס אז מען דארף, נאך א תירוץ, ס'איז נישטא קיין צאל וויפיל גרופעס ס'איז דא, אבער אין יעדע גרופע איז דא. אדער א דריטע תירוץ, ורבי ירמיה בר אבא אמר, אלף אלפים ישמשוני לנהר דינור. טויזענטער מלאכים באדינען דעם אייבערשטן אין די עבודה פונעם נהר דינור. זאגט רש"י דהאי קרא נמי גבי דינור, מ'רעדט זיך פון דעם טייך דינור, שנאמר נהר די ניר נגיד ונפיק מן קדמוי, אלף אלפין ישמשוני ורבו רבבן קדמוי יקומון. איז דאס האט יא א צאל. ווי גייט ארויס די נהר דינור? פון וואו ווערט א טייך אויבן? מהיכן נפיק מזיעתן של חיות, פון די שוויץ פון די חיות הקודש וואס זיי טראגן די כסא הכבוד, ולהיכן שפיך און וואו גייט עס? אמר רב זוטרא בר טוביה אמר רב על ראש רשעים בגיהנום, פון דעם ווערט די גיהנום, שנאמר הנה שערת השם חמה יצאה ושער מתחולל על ראש רשעים יחיץ, דאס איז איין פשט, נאך א פשט, רב אחא בר יעקב אמר אז די נהר דינור גיסט זיך ארויף על אשר קמטו אויף די אלע דורות וואס זענען געווען זאגט רש"י על תתקע"ד דורות שהעביר מן העולם קודם מתן תורה ולא בראן כדתנן לקמן ונתנן בגיהנום רש"י ועליהם נופל שנאמר בהן ונהר יוצק יסודם היינו נהר דינור שמוצק עליהן שנאמר אשר קמטו ולא עת נהר יצק יסודם אויף די אלע וואס זענען וואס זענען נגזר געווארן זאלן באשאפן ווערן אבער צום סוף האט דער אייבערשטער זיי אוועק גענומען, אז מען רעדט שוין פון די פסוק, תניא אמר רבי שמעון החסיד, אלה דאס איז די 974 דורות וואס איז נגזר געווארן שקמטו להיבראות קודם שנברא העולם למעשה ולא נבראו, דף י"ד, עמד הקדוש ברוך הוא ושתלן בכל דור ודור. און דער רבי רעדט פון דעם, והן הן עזי פנים שבדור. דאס זענען די עזות פנימער פונעם דור. רע"ב, לאמיר זען. עזות, ספר המידות, על ידי עזות גשמים נעצרים, געדענקסטו? דאס איז מסכת תענית. ובידוע שנכשל עבירה, דאס איז מסכת תענית, וסופו שיכשל בדבר עבירה, ומותר לקרותו רשע ומותר לשנאותו, והוא אחד מתתקע"ד דורות, דאס איז שוין מסכת חגיגה, וועסטו געדענקען? דער רבי רעדט אין ספר המידות, עזות, תענית און חגיגה. עזות, והוא אחד מתתק, זעסט עזות פנים, איינער רעדט אויף צדיקים, איינער מאכט, איינער מאכט חוזק פון ערליכע אידן, איינער איז עזות פנים פאר טאטע מאמע, ער פון די תתקע"ד דורות. נאך א פשט, רב נחמן בר יצחק אמר אשר קמטו. די מונקאטשער רב ברענגט, די הייליגע מונקאטשער רב מנחת אלעזר ברענגט אין דברי תורה, אז די הייליגע חוזה פון לובלין פלעגט זאגן אז די אז די סמך מם האט זייער נישט ליב אז ער לערנט גמרא צופרי, און בפרט אז ס'קומט נאך אריין א מימרא פון די הייליגע ר' נחמן בר יצחק. זייער אינטערעסאנט. אמאל געהערט פון דעם? דברי תורה, איינע פון די ערשטע שטיקלעך אין דברי תורה, מונקאטשער רב. הייליגע מנחת אלעזר ברענגט פונעם הייליגן חוזה פון לובלין אז סמך מם האט זייער נישט ליב ווען ער לערנט גמרא צופרי, און בפרט אז ס'קומט נאך אריין א מימרא פון ר' נחמן בר יצחק. ער ברענגט שוין א פשט אויף דעם, ר' נחמן בר יצחק, דאס יראת שמים, דאס מיט די קאפל, אבער. ר' נחמן בר יצחק אמר אשר קמטו לברכה הוא דכתיב. די פסוק רעדט מען נישט אויף די קללה אויף רשעים, אלו תלמידי חכמים שמקמטים עצמם על דברי תורה בעולם הזה. די פסוק גייט ארויף אויף די צדיקים וואס זיי זענען זיך, זיי נעמען זיך אוועק די שלאפן און זיי געבן אלעס אוועק פארן אייבערשטן, הקדוש ברוך הוא מגלה להם סוד לעולם הבא. אשר קמטו. ולא עת נהר יצק יסודם, אויף זיי וועט דער אייבערשטער ברענגען אויף יענע וועלט אלע שיינע זאכן. ווי שטעלט מען זיך אפ שייע? אוי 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 אוי. אוי הייליגער באשעפער, הייליגער באשעפער, ווי שטעלט מען זיך אפ שייע? הא? אמר ליה שמואל לחייא בר רב, דו בר אוריה בן תורה, דו לערנינג בוי, בר אוריה דו בן תורה, תא קום אהער, אימא לך מילתא מהני מילי מעלתא דהוה אמר אבוך, איך וועל דיר זאגן א שיינע זאך פון דיין טאטן. הער א שיינע זאך פון דיין טאטן, פון רב, כל יומא ויומא נבראים מלאכי השרת מנהר דינור, דער אייבערשטער באשאפט יעדן טאג פרישע מלאכים פון נהר דינור, ואמרי שירה זיי זאגן שירה ובטלי, און איינמאל זאגן זיי שירה און זיי ווערן גלייך בטל שנאמר חדשים לבקרים, רבה אמונתך, רבה אמונתך, פון די רבה תהלתך אליין זאגט רש"י, רבה אמונתך, פון די חדשים לבקרים, יעדן בוקר קומען פרישע מלאכים. פליגא דרב שמואל בר נחמני, רב קריגט אויף רב שמואל בר נחמני, דאמר רב שמואל בר נחמני אמר רבי יונתן כל דיבור ודיבור שיוצא מפה הקדוש ברוך הוא נברא למעלה ממנו מלאך אחד, שנאמר, בדבר השם שמים נעשו. הבריח פיו כל צבאם. סאו וואס איז די וואס איז די מחלוקת? וואס איז די מחלוקת? זאגט תוספות שהוא אומר שהמלאכים נבראים בדיבור המקום ולא מנהר דינור. דאס איז די מחלוקת. אז ער ער האלט אז זיי קומען פונעם דיבור פונעם אייבערשטן. שוין. ווי שטעלט מען זיך אפ שייע? הא? ניין. קען נישט. לכאורה כי אתא רב דימי, יא? אדער קען מען זיך דא אפשטעלן. קען זיך דא אפשטעלן. ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. וואס מ'נעמט ארויס פון דעם, זאגט ר' נתן, אז דער מלאך ער נעמט ארויס תפילה של צדיקים, יא, תפילה של צדיקים היא עושה עטרות, און ווי טראגט ער עס ארויף? ער ווייסט אויך נישט, ער קען נישט אנקומען. האסט געזען די גמרא שלמה? קוק. קוק. ס'דא א קליינע בית פון די ניסן ב"ח. ס'דא א מלאך וואס וואס איז גבוה מחבירו מלאך חמש מאות שנה, ער שטייט אונטער די מרכבה וקושר כתרים לקונו. דאס איז די גמרא, תוס' זאגט וקושר כתרים לקונו, ער נעמט תפילות פון אידישע קינדער און ער מאכט פון דעם קרוינען, תפילתן של צדיקים, תפילות פון אידן, און ער מאכט פון דעם קרוינען. נו פרעגט די גמרא וואס הייסט? א מלאך ווייסט ווי די פלאץ פונעם אייבערשטן איז, שטייט דאך ברוך כבוד השם ממקומו, מען ווייסט נישט ווי, מכלל דמקומו ליכא דידע ליה. דשם אתגא, דאמר שם, ער זאגט א שם אתגא אויף די קרוין, ואזיל און די און די קרוין פליט ארויף, ויתיב ברישיה, קומט אויס איך דאווען דא, איך זאג א תפילה, די מלאך מאכט פון דעם א קרוין, אבער עס גייט ארויף אויף א פלאץ ווי א מלאך קען נישט צוקומען, אזוי הויעך גייען ארויף תפילות של ישראל. דאס איז די ניעור וואס דא גייט פאר. אז וואס? וואס האסטו געהערט? וואס האב איך געזאגט? אז וואס? די תפילה, א איד זיצט זיך דא און בעט רבונו של עולם העלף מיך, איך וויל זיין א ערליכע איד, רבונו של עולם איך הייב אן פון דאס ניי, רבונו של עולם איך גיי שוין זיין גוט, רבונו של עולם איך גיי שוין זיין וואויל, איך וויל זיין א ערליכע איד, פשוטע פשוטע תפילות, ס'גייט ארויף אזוי הויעך א מלאך ווייסט נישט ווי ס'גייט ארויף, א מלאך ווייסט נישט ווי ס'גייט ארויף, רבונו של עולם איך וויל זיין א צדיק, רבונו של עולם איך וויל לערנען, זעליג ביסט זיך שוין מתבודד געווען היינט? גארנישט? אפשר גייסטו אביסל התבודדות יעצט? רבונו של עולם איך וויל זיין א צדיק, רבונו של עולם איך וויל לערנען, רבונו של עולם איך וויל זיין א ערליכע איד, איך וויל האבן הייליגע אויגן, איך וויל האבן א הייליגע מח מחשבה, איך וויל זיין פרייליך, דניאל מאך נישט קיין התבודדות, האסט שוין געבעטן היינט צופרי איך וויל זיין א ערליכע איד? האסט שוין געבעטן די אייבערשטער היינט צופרי איך וויל זיין א ערליכע איד? וואס האסטו געבעטן? זאלסט האבן א אייפאד? דאס איז נישט התבודדות, דאס איז תפילה, מען קען בעטן די אייבערשטער האבן א אייפאד, דאס איז נישט התבודדות. דאס איז נישט התבודדות, האסט געבעטן פאר א הויז אין שטעטל היינט צופרי? דאס איז תפילה. זיך מתבודד זיין, רבונו של עולם וואס וועט זיין מיט מיר? רבונו של עולם איך וויל תשובה טון. איי ברוך השם, און די מלמדים, שייע, זאלסט דיך מורא'דיג מחזק זיין מיט די קינדער, רעד שיין צו די קינדער. רעד שיין צו די קינדער, רעד צו די קינדער אזוי ווי זיי זענען ערוואקסענע מענטשן, אזוי ווי זיי זענען רעבעס, מנהיגי הדור, וויאזוי וואלסטו וויאזוי וואלסטו גערעדט צו מוהרא"ש? אפשר זיצט ביי דיר אין כיתה יעצט א מוהרא"ש, ס'גייט לעכטיג מאכן פאר אידישע קינדער, רעד שיין צו זיי. מוהרא"ש פלעגט פארציילן וואסערע ציפעס ער האט געכאפט אין חדר, שטעל דיך פאר דער מלמד וואלט געוואוסט אז דא וואקסט אויס א מענטש וואס גייט מחזק זיין די גאנצע וועלט, דארף רעדן שיין צו קינדער. דארף זיין שטרענג, אבער מען דארף רעדן שיין צו זיי. דארף רעדן אלץ צו קינדער ווי מען רעדט צו דערוואקסענע מענטשן. זאג זיי דער אייבערשטער איז דא. לערן זיי אויס צו מאכן ברכות. לערן זיי אויס שיין צו רעדן. שוין.